Егер де мен ұрлап кетсе, Инстаграмға тіркеліп кетіңдерші. Қотақтың тасы. Алло. Алло, сіздің балаңыз біз. Төй, анаң сен қайтан зондау керек па енді маған? Қотақтың тасы. Алло. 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 Кімді іздедің? Жолды іздедің? Чайлай, болыңдар шаршап кеттім мен уже. Не керек тезсіз айтшы. В общем, шатлақ той сіздің балаңыз біздің құлдығымызда. Енді маған не қыл дейсіңдер? В общем, оны ой, мынау тәпшік екен ғой. В общем, оны қайтару үшін сендер біздің карточкамызға қанша ақша салуларың керек? Қанша? 500. Теңге. Жо-жо, мен ондай ақшам жоқ. Братан, хачап 250 теңге. Жо-жо, ондай ақшам да жоқ. Ендеше біз оны зорлап-зорлап тастап кетеміз. О, жақсы болды ғой, мен сендерге 10 мың теңге салдым. Бер. Турма вообще. Турганың мен не істейсің? Сен не күтіп тұр? Еш нәрсе күтіп тұрған жоқ. Тұра ғой жаным. Жаныма ұйқымды аша ғой. Тұр! Ұйқымды аш! Жатпа! Тұрма! Тыңдама ешкімді! Ve与你相识我都值，我姓石，执笔写字犹如骏马在奔驰。我姓石，无论何时与你相识我都值，我姓石，执笔写字犹如骏马在奔驰。 The American dream is dead, but if I get elected president, I will bring it back. Bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, bigger, better, stronger. Bigger, better than ever before. Bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, bigger, better, stronger. Bigger, better than ever before. 无论何时与你相识我都值，我姓石，执笔写字犹如骏马在奔驰。我姓石，今往生时执笔再以落笔直。我姓石，高见远。Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Кішкентай кезде, әкең аузына істейіндер, қолдарынан ештеңке келмейді. Мен аузымда нең бар? Сен сөйлемеші. Мама соқпай-ақ қойшы. Мам керек емес. Бой жеткен кезде. Екеуін қайтадан тәртіп бұзушысыңдар ма мектепте? Шыбықтап тастайын қазір. Күлкім келтірмеші мам. Соқшы мені мам. Ей, сендер прикол сақ қоясыңдар ма не? Өте күлкілі. Әне сендер үшін шашым түсіп қалды, оңдағандар. Өлі қамай тұрып қаш кету керек шешесі.